Mr. President. Yes. Ndikwona ũvaa ovisinĩ. Kabisa. Vethini na ĩkũlyo ngwenda kũkũlya. Kũlya ũmanye. Ĩla wokie Nairobi la ya mbee, watesiwe ata na andũ ma Ilovi kana kũla kwĩtawa kuma masocks ma yellow? Andũ ma Ilovi mambie ũndesa kwanza ĩvinda yu nĩwĩsĩ namina kũu navika yu nĩ na ũla ũvĩsĩ, ũvĩsĩ, ũvĩsĩ. Wethĩa nĩ na tũpesa, ningĩ nĩwakwata tũpesa ũka mũsala ka mbee, na nina simu, na nina simu ya nguvu. So, wesa ĩthĩa ĩvindanĩ yu ve ka mũrembo nakatia. Kũu ka mũrembo yu, naendee na chat yakwa saa isu nĩ katika kanisani, nĩnũkĩte ĩvinda yu nekalaa South B. So, ka mũrembo kala nakatia saa isu, twa communicate nesa. Ta communicate nesa. Na ĩvinda yu, tabia ĩno yaĩ ya ũkulya simũ, ũineenea wĩ ndĩlĩsyanĩ ya ngalĩ. Yaĩ isu nĩ ndiĩsĩ. Ningĩ na no nĩnĩlikĩle ĩno nĩnĩkwatie kamũsala ka mbee. So, yu ndemũ twaneena nesa, ambĩa already nĩwavika. Ambĩa already nĩwavika. Angũlya nĩthi kioskini kĩva. Nũndũ ve vala namwĩa i kioskini. Vala yu ngũkompiki, nũndũ kũu nĩ Ilovi. So yu nĩendee na kũandĩka kioskini kwa Woria. Kioskini kwa Woria. Wethĩa nĩnandĩkĩte kioskini kwa wo. Kwa kioskini kwa, yakulĩlw'a mũyu. Na ũla avulio na ndeũsemba, aendete mbola. Na akĩtwa mwĩa ĩ. Hapo kwa message malizia tu mwambie kwa Woria. Yu, kĩndũ kĩla kĩthũku no nekie neoka Ilovi yu. No, niĩ no simũ nang'ewe. Ĩĩ. Alafu nĩwona ala andũ mavalũkasya tũvesa twĩthĩaa mekĩĩte ĩthangũnĩ. Mekĩaa mbesa ĩthangũnĩ na mayova. Ĩĩ. Na kwĩthĩa vaa ĩũlũ yu, ve kamwe kau, ve kanailoni kethĩaa vaa ka transparent, kethĩaa kaumĩlĩte uma ĩkĩa kaviviti vau yu. Ĩĩ. Andũ asu nomo mesaa ũmbumya masokisi me moka. Lakini yu, lakini nachonea vaasa. Nĩ kala kalata. Kwaendie ata? Kaka, ĩ. Kapata potea. Ĩĩ. Wĩsĩ nauma nyũmba Huruma. Ĩĩ. College. Unoka ndio, nduka Ilovi nyila kukina Ilovi ya mbee na nokĩte college. Na yu, na ina silingi, hivi nĩ ngalĩ no ĩla waithano, no ũlika ngalĩ ya silingi 10. Ĩĩ. Kana mbau. Ayo nĩ 10 kwanza mbee wa 100 ya mĩshuki ĩtokĩte. So, na ina silingi 40. Ĩĩ. Nasya ĩ. Nũndũ kĩlasi nalikaa saa 8. Nĩuma nyũmba ũtuma tene na maũ nũke town. Nĩkenda nĩsũvĩe 40 wĩva? Waku. 40 ũsu. Wĩthĩe yu wĩthwa nũndũ naumaa late saa 2. Ĩĩ. Na saa 2 ti wĩsĩ ũndũ wa rush ngalĩ syĩthaa inambata. Lakini ndivika vaa, vetawa roundabout ĩno ya KPCU. Ĩĩ. Nethĩa andũ asu makalata vau. Machanganya changanya. Ya, machanganya changanya. Nĩnoona ĩ. Mande mwĩle la 200 nona anewa 500. Ĩĩ. Anewa 400, sorry. Ĩĩ. Ũsũa nĩ wendi. Nusu wewe, ndĩrasya, ku 40 wako no ũtwĩke 80. Na hii tuitwĩke 160. Ah, kaĩndũ kano ke laisi. Kathi, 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 kanewa. Na, namba kuonania ndailele mbesa. Ĩĩ. Newa, ndio hii. Kathi ũgwengi, newa yu nilele. Ĩvinda yu chokora syaĩ chokora, ila syakĩawa kũkĩwa. Chokora syakuaa mai, syĩkĩte kũũ makotinĩ. Mai mwene, ti kĩndũ kĩngĩ. Na mai asu, okaa akaũsisya akona wĩna mbesa. Okaa vaa ũtee waku. Okaa vaa ũtee. Akaumya ala mai. Nyie naumiwa mai. Akũlw'a, "Buda, lete yote ama ukule hii." Meenda mbesa yu. Ũkwatiwe mai na wĩwa. Na ne ũkwĩkĩsya. Na wĩ soko katĩ. Nona pa roundabout. Ũkilĩte kuma stage ya Masaku ya Pujot. Pe roundabout ĩtu. Yu ũkĩte kũvika Athũsi. Natata kũisya mai ala nĩkwatĩwe. Naĩ na silingi 500 ĩvinda nĩmo maingĩ. Na ti mavunzye. Ti maikara, ti mavunzye. Na nĩngwatw'e mai. Naumisye oou nesa. Namwĩa, "Shika."